Na dovuca tiko mai na taxi, na minibus, vakanuinui vinaka levu yani na iwase ni gauna ni vakatawa. Vei kemuni na sema tale tiko mai na live stream, ni sa bula vinaka, vakarau tale ga me rogoci na nodaru serekali namaki ni kena yaua tale ga daru sa donumaka ena siga vinaka nidai. Vakayadra vei kemuni na sema tiko mai vanua tani, na dau nanamaki tiko mai ena kena dau rogoci na nodaru serekali namaki. Na Dodomo Vunitaki Aumosita. Serekali lekaleka wale ni vosota meu cereka mada, e tukuni ni dodomo vunitaki balavu au mai lialiaca. Lautoka na siti kamikamica, isa na gauna sa dede dina sara, kunei votu edai na dina ni kelici mai na sui mamaca. Nomu domoniau lo i Sabuna ko Vunitaka Matua Voli. Nomu itokani Saiema ko wasea kina na dodomo qori. Drau vunitaka ena loma ni kena kisi ena siga kei na bogi ni nodaru veikilai yalolewa sa vu ni nomu mai tacori. Lautoka a isevu ni noqu cakacaka na liga ni lawa. Ko fomu vitu tiko ena tabua o Senirosi Serauvinaka. Daru veikilai ka veigadivi voli sa laki daumaka sara, e yaco vakasauri na kaci meu sa na vuka ena cakacaka. Veikilai lekaleka oqori e sega ni rawarawa wale. Ni tubu na mosi ena veitawasei sa mai yaco tale. Niu kacivi meu lewe ni mataivalu mai Bolatagane, dodomo sa lauqa ni vakaruku ni ivi na kena vale. Veitabayabaki sa mai siviti koso yani. I volamata sa vura me veivakadeitaki. Sa duri nomu vuvale isa daulomani, vaka tale ga kina eke e loma i Igiladi. Veikilai sa tomani tale tiko mai ena ivolamata. Sara tiko na nodaru dui solisoli daru sa sarava. Ni daru sa dui taukeni, sa seva na nodaru galala, ka toi domo na bula ni vuvale daru dui rawata. Au okati iko tu ga mo noqu itau dredre toka. Sega ni cegu ena mona livaliva na veitalanoa. Noqu gade e Viti o Tawalecavi ena ka ni iloloma, ni o dau okati tale tu ga ena kena ivotavota. Isa o mate me na drotaki beka li vaka evei. Ni noda dui siga isa lewa sa toqai tudei. Ko tauvimate ga sa vu ni nomu toki sobolei, ni kaci ni Kalou sa sega ni rawa ni levei. Nomu gole qori lewa sa kauta dina na yaloqu. Kuria ni dina e ubiraki sa basika e matanavotu. Itukutuku mai vei Ema me baleta na nomu iloku. Isa sa vaka e tagitagica na yaloka ni matanivono. Vosoti au isa lewa ni nomu dodomo au vakanadakuya. Dodonu mo okati au meu bulubulu boro vulavula. Ni nomu dodomo lo vei au, o vunitaka vakamatua, au laiva me lutu dromu tu na civa ena qara ni sua. Loloma sa ciri yawa sara tu yani mai Bolatagane. Ni ko sa liu yani qori ki vua na Tamada mai cake. Vinaka vakalevu na veiwekani, yacova ga na mate. Lalakai ni kemu idivi, ka cau ni gau me cukia lesu tale. Ia vei kemuni na dau vota tiko mai na mataka edaidai, lekaleka, e mosimosi sara tale ga. Vei kemuni na sema tiko mai na nodaru iwase ni gauna ni vakatawa, vola na nomu serekali. Qai email taka mai vei au, maria@vitifm.com.